Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat liar. Hari ini saya ada di pematang sawah. Itu sawah lebar banget. Hari ini saya mau cari burung gereja ya buat pakan ular retik. Ini Abang Dika nih, pecinta reptil Lampung. Tuh. Ularnya hitam, orangnya gosong. Di sini saya punya jebakan burungnya nih. Ini jebakan burung. Nanti kita tunggu burungnya mencok sini. Kita cari makan retik. Mudah-mudahan burungnya dapat banyak ya. Di belakang saya itu banyak bocil tuh. Bocil-bocil. Tuh. Udah nunggu. Tuh. Banyak banget. Mudah-mudahan nggak rese aja deh. Ya, saya mau pasang kamera dulu. Ini udah mulai videonya. Yuk kita tunggu di gubuk sana. Semoga burungnya dapat banyak. Oke, ayo Dika. Lumayan teman-teman, dapat ini nih, udah dapat 4.
Burunya mencok ke kamera. Malah mencok di kamera bukan di jebakan. Aman. Dapat banyak. Lumayan banyak karena target saya 40 burung. Ayo terus ikuti langkah saya. Langkah liar.
Ya sahabat liar, hari ini burung sudah dapat banyak. Saya mau pulang juga karena hari juga udah sore. Buruan hari ini mantap. Nih buat makan dia ini nih. Ini minum ininya buat sarung. Ini bocil reptiler Lampung cilik. Abang Pikat. Nama channel YouTube-nya Ipul Epot Channel. Si tukang pikat. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton kita dari tadi, yang sudah bersama-sama nyari burung pakan reptil. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.